ചിറകുകൾ മുളയ്ക്കുവാൻ കാക്കണേ വാനിലാൽ പാറി പറക്കുവാൻ ആശയാൽ ഹലോ ഫ്രണ്ട്സ്, എൻ്റെ പുതിയ ചാനലിലേക്ക് എല്ലാവർക്കും സ്വാഗതം. ഇന്ന് ഞാൻ റൂബിക്സ് ക്യൂബ് റെഡിയാക്കുന്ന വീഡിയോ ആണ് ചെയ്യുന്നത്. അപ്പോൾ നമുക്ക് വീഡിയോയിലേക്ക് പോവാം. ഓക്കെ, അപ്പോൾ നമ്മൾ ഇവിടെ പറയാൻ പോകുന്നത് ഇത് എഫ് ആണ്. എഫ് ആ ഒരു ഫ്രണ്ട്, നമ്മുടെ ഫ്രണ്ട് എന്നാണ് അതിൻ്റെ അർത്ഥം. ഫ്രണ്ട് ഭാഗമാണ് കാണുന്നത്, അതാണ് ഇത്. ഈ ഭാഗത്തേക്ക് തിരിക്കുന്നത്, റൈറ്റ് സൈഡിലേക്ക് തിരിക്കുന്നതാണ് എഫ് എന്ന് പറയുന്നത്. ഓക്കെ, റൈറ്റ് സൈഡിലേക്ക് തിരിക്കുന്നത്. അടുത്തത് ആറാണ് നമുക്ക് പറയാൻ. ആറ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ റൈറ്റ് ആണ്. റൈറ്റ് സൈഡിലുള്ളത് ഈ ഒരു ഭാഗം മാത്രമേ നമുക്ക് പഠിക്കാം, ലെഫ്റ്റ് പഠിക്കാനില്ല. ആറ് മേലോട്ടാണ് ആക്കുന്നത്, മേലോട്ടാവുന്നതാണ് ആറ്. ഓക്കെ, ആറ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ മേലോട്ടാക്കുന്നതാണ്, താഴോട്ടാക്കരുത്. താഴോട്ടാക്കിയാൽ അത് ആർ ഡാഷ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ വേറെ സംഭവം ഉണ്ട്, സെക്ഷനിൽ നമ്മൾ വേറെ പഠിക്കും. ഓക്കെ, യു എന്ന് പറഞ്ഞാൽ അപ്പ് എന്നാണ് അർത്ഥം. അപ്പ് അതാണ് ഉദ്ദേശിക്കുന്നത്. അപ്പോൾ ആ ഒരു ഭാഗത്തേക്ക് മാത്രമാണ് തിരിക്കുന്നത്. ഡാഷ് വേറെ ഉണ്ട്, നമ്മൾ അടുത്ത സെക്ഷനിൽ പഠിക്കും. അപ്പോൾ യു പഠിച്ചു. നെക്സ്റ്റ് ബി ആണ്. ബി നമ്മൾ ആ ബാക്ക് ഭാഗം, ബാക്ക് എന്നാണ് അതിൻ്റെ അർത്ഥം. ബാക്ക് ഭാഗമാണ് ഉദ്ദേശിക്കുന്നത്. ഓക്കെ, ബാക്ക് ഭാഗം അത്രയേ ഉള്ളൂ. അടുത്തത് നമ്മൾ ഡാഷുകളെ കുറിച്ചാണ് പഠിക്കാൻ പോകുന്നത്. ഓക്കെ, നമ്മൾ ഡാഷുകളെ കുറിച്ച് പഠിക്കാം. അത് നേരത്തെ നമ്മൾ എഫ് ഏത് ദിശയിലേക്കാണോ തിരിച്ചത് അതിൻ്റെ നേരെ ഓപ്പോസിറ്റാണ് എഫ് വരുന്നത്, എഫ് ഡാഷ് വരുന്നത്. ഓക്കെ, ഇതാണ് എഫ്, നമ്മൾ നേരത്തെ പഠിച്ചാണ്. എഫ് ഡാഷ് ആണ് ഇപ്പോൾ ഞാൻ കാണിച്ചത്. ഓക്കെ, എഫ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഇത്. ഓക്കെ, എഫ് ഡാഷ് എന്ന് പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ ഇത്. ഓക്കെ, അപ്പോൾ അടുത്തത് നമുക്ക് ആറ് പഠിക്കാം. ആറ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ മേലോട്ടായിരുന്നു, ഞാൻ നേരത്തെ പറഞ്ഞു. താഴോട്ടാക്കി കഴിഞ്ഞ് കഴിഞ്ഞാൽ ആർ ഡാഷ് ആവും. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now. Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.